Nis tá sé ná mata. A cuiinech lí teatra caite, bhí muid a caint faoi spruc chláir. Chláir le go leor ibhrechaí ibhrechaí 2 digit, 3 digit, 4 digit, agus I neota muid breanúir chláir agus tá ibhrechaí le pointe dechola Nis, freisin na teatra caite, bhí muid a caint faoi anad loch. Siad is anad loch an ná an loch atá chaon digit. Tá go muid an count mar hampla. 327. Nis céim loch atá chaon digit san ibhre sin. Tá san go bíad seo na héanaid, mar seo 7 naonad. Seo hiad na dehannaí, mar sin tá 2, 10. Agus seo hiad na céta, agus tá san go bin 300. Ca go leor, breanna muid ibhreile is le 4 digit. Tá an count mar hampla. 1846. Tá san go bhfuil 6 éanad, tá san go bhfuil 4 10, tá 200 agus tá 1000 amháin. 1846. Nis, eis ag an spruc chláir inis. I neo tá muid goile déanana sláánú. Tá go muid an chéad tá go muid 947 ar dús. Nis tá muid ag má iartarart an ibhir sin a chláánú go dtí an 10 is goire. Beidir go chultú sin hana. Well siad an chaonas tú sin. Tá muid gar an ibhir se chláánú go dtí 10 is goire, mar sin feig na dehanna, ceithir, agus breanna an digit atá híomh an láimh 10, agus tá san go bin 7. Breanna ar gláir seanis, agus tá ibhrechaí agus crucán agus cáirín. Tá muid gar an ibhir sin a chláánú a gúsáid 7, mar sin tá 7 an seo fechan tro tá sé teagáil tá sé gáil in tro seo, tá sé gáil suas an ibhrechaí gáil suas, agus in seo tá sé teagáil in tro seo tá sé gáil síos. Mar sin má tá a cháir ar an taobh seo tá sé slánú suas, má an cáir an taobh seo tá slánú síos. Nis, 7 tá muid Tá muid slánú suas mar sin. Fechan se ríist 947 agus chun sin a chláánú mar sin go dtí 10 is goire sin 950. Nis má iartarart a seo chláánú go dtí an 100 is goire. Fáin na céta 9. Breanna ar 100 digit eile ar dheis 4. Nún an seo ríist agus breanna ar tá 4 an seo mar sin tá muid goil an tro seo tá muid ag slánú síos. Mar sin 947 go dtí an 100 is goire 900. Tréile muid ceann eile. Ó muid eis seo agus pe muid ceann le 4 digit, 4375 an uair seo. Nis, má iartarart an ibhir seo 4375 a chláánú go dtí an 10 is goire. Seo hiad na dehannaí, breanna ar an digit atá ar dheis ar híomh an láimh 10 sin 5. Nún leat ag de cháirín, cá bhfuil 5 tá sin seo, mar sin tá de cháir a gáil le fána in tro seo tá de chodéibhrechaí gáil suas, mar sin tá tú ag slánú suas. 4375 mar sin go dtí an 10 is goire 4308. 4375 mar sin go dtí an 100 is goire. Cá bhfuil na céta, tá sin an seo 300. Breanna ar an digit atá ar híomh an láimh 10, 7. An nún leat an seo ríist, tá de cháir ar ibhir 7, fech ar an trót an na hibhrechaí gáil, mar sin bei tú ag slánú suas. 4375 mar sin go dtí an 100 is goire ná 4300. Nún ceann amháin eile, fech an na mílte. 4375 go dtí an 1000 is goire. Breanna na mílte agus cead an chéad ibhir eile ar dheis 3. Fá de cháir, sin seo ar ibhir 3, agus tá na hibhrechaí gáil an tro seo, mar sin tá tú ag slánú síos. Mar sin 4375 go dtí an 1000 is goire 4000.